Feasgar math agus fàilte oirbh gu Eòrpa. A-nochd tha sinn ann an Nirribhidh, anns an Ucràin agus an Alba, agus anns an Eadailt. Tha mise ann an Naples, far a bheil eachdraidh a' bhaile seo a' cumail air ais oidhirp càraichean a thoirt far an rathad mhòr. Cuideachd anns a' phrògram, le cuid de shuathan bhradain ann an Alba air a dhol à bith, tha a h-uile coltas ann gur e bradan saor bho tholl thairis as coireach. Agus imrich nam milleanan de luchd-obrach às an Ucràin gu air feadh an t-saoghail. Dè buaidh a th' aig air economy na dùthcha? Tha an amas aig riaghaltas na h-Alba barrachd dhaoine a thàladh dhan dùthaich bhon Roinn Eòrpa airson ar luchd-obrach agus ar sluagh a mheudachadh. Ach dè bhuaidh a bhios aige sin air Alba agus na dùthchannan às an tig na daoine sin? Tha Cailean MacFhionghain air a bhith a' cnuasachadh na ceist le eisimpleirean bhon Ucràin. Tha economy na h-Ucràin cho bochd 's gu bheil cairteal den luchd-obrach air an dùthaich fhàgail bho chionn 10 bliadhna. Tha buannachd ann bhon fheadhainn a fhuair cosnadh a tholl thairis, ach tha call ann bhon fheadhainn a dh'fhalbh gun tilleadh. Не секрет, що Chan e rud dìomhair a th' ann nach eil tuarastal anns an Ucràin ro àrd, faodaidh sinn a ràdh. Tha iad ìosal. Sin a' chiad rud. Anns an dàrna àite, tha ìre cion-cosnaidh àrd. Tha daoine a' lorg dòigh air airgead fhaighinn dhan teaghlach 's dhan chloinn. Mar sin, tha iad a' siubhal thairis a dhùthchannan eile. Їдуть в різні країни і Якби я міг працювати тут так, щоб я свою сім'ю... Nam b' urrainn dhomh obair an seo gus freumhadh dha mo theaghlach, cha rachainn a dh'àite eile a dh'obair. Tha mi a' fàs flùraichean agus a' feuchainn rin reic. 'S caomh leam am mùir againn, tha gràdh agam oirre oir tha i torrach. Bu chòir dhuinn ar beatha a thoirt às a' mhùir, chan fheum sinn a dhol a-null thairis. Tha sinn airson fuireach an seo anns an Ucràin agus blàth a thoirt oirre. Chan eil sinn airson 's gun tèid ar fir 's ar mnathan a dh'fhuireach thall thairis. Піднести її так, щоб вона розцвітала. 'S ann gu Steòrnabhagh sna h-Eileanan an Iar a thàinig buidheann de dheichnear luchd-obrach às an Ucràin san t-Samhain an-uiridh. Tha iad air am fastadh ann an taigh-gillachd Mhaorach. Bha e a' faireachdainn air an taigh-gillachd luchd-obrach a fhastadh airson obair tron oidhche. 'S ann air sgàth sin a thug iad a-nall na h-Ucràinianaich a bha deònach na h-uairean sin a dhèanamh. A rèir choltais, tha an taigh-gillachd a-nis gu math nas soirbheachail na bha e. Ged nach e seo an seòrsa obair ris an robh iad cleachdte san Ucràin, cha robh iad fada ag ionnsachadh na bh' aca ri dhèanamh. An aon tuarastal aca ris an luchd-obrach eile, an aon chòraichean cuideachd. Tha iad a' cosnadh mu shia uiread 's a bha iad a' faighinn nan dùthaich fhèin, far an robh cuid dhiubh ann an dreuchdan proifeiseanta. Это была моя мечта. В принципе, куда-нибудь поехать. A dh'innse na fìrinn, bha mi a' miannachadh a dhol a dh'àite sam bith. В агентство и сказали мне, что... Thachair gun deach mi gu buidheann fastaidh agus thuirt iad rium gun robh cothrom ann a dhol a dh'Alba. Ну и удалось. Bha ùidh mhòr agam ann an sin agus chaidh gu math leam. Ну как? Tha diofar mòr ann. Bha mi ag obair mar chuideachaidh dotair ann an leabharlann agus bha mi a' faighinn 60 not sa mhìos. Ну, гривен у нас. Dèan fhèin an coimeas. Ну, это можете сравнить. У нас тут є багато українців, то нам уже тут і легше. Tha mòran dhuinn ann às an Ucràin còmhla an seo. Tha e nas fhasa agus sinn a' còmhradh ri chèile. Tha beatha mhath againn, thug iad dhuinn deagh àite-còmhnaidh, a h-uile càil. Забезпечили всім, чим є можливо. З дитиною взагалі. Tha mi ag ionndrainn mo leanabh, ach chan eil esan. Tha e a' fuireach gu dòigheil le mo phàrantan, chan eil ùine aige m' ionndrainn. Він має коли скучати, в школу ходить. Tha e a' dol dhan sgoil. Bidh sinn a' bruidhinn air a' fòn fad an t-siubhail. Tha mi ga ionndrainn gu dearbh. Ну, скучаю, звичайно. Я вже 6 років. Airson sia no seachd de bhliadhnaichean, tha mi air a bhith a' falbh a lorg mo bheòshlaint, agus dh'fhàg mi oir chan eil obair aig an dachaigh agus feumaidh mi obair. Bha mi sa Phòlainn agus ann am Poblachd na Seic. Їздив в Польщу, Чехію. An uair sin, nochd an cothrom a dhol a dh'Alba. Chan eil tuarastal coltach ri seo aig an taigh. Ma nì thu coimeas eadar mar a tha an seo agus an siud, tha eadar-dhealachadh ann. Aig an taigh tha tuarastal gu math nas ìsle. Mar sin, tha mi riaraichte leis an airgead, m' obair, mo charaidean-obrach 's a h-uile sìon. Роботою, зарплатою, колективом і всім. Fhuair Iain MacNeacail lorg air na h-Ucràinianaich tro chompanaidh fastaidh eadar-nàiseanta. Tha na riaghailtean mu chòraichean-obrach is pàigheadh co-ionann ri luchd-obrach ionadail. Aon nì mun deidhinn, tha fios againn gu bheil iad a' dol a-steach a h-uile latha, tha iad air a bhith a' dèanamh sin fad trì mìosan. Agus tha iad ag obair, sin an gearan as motha a th' aca, nach eil iad ag obair uairean a thìde gu leòr, ach feumaidh sinne a bhith a' coimhead ris an lagh cuideachd, nach urrainn dhaibh a bhith, gu bheil 40 uair sa t-seachdain, sin cho fad 's as urrainn do dhuine obair mura bheil iad a' soidhnigeadh pàipear, gun obraich iad barrachd air sin. Tha cùmhnant teann bliadhna aig a' bhuidheann, chan fhaod iad an obair a leigeil dhiubh, no gluasad gu cosnadh eile gun chead, agus tha e toirmisgte teaghlach tighinn a dh'fhuireach còmhla riutha. В данный час я поки що працюю. An-dràsta tha mi ag obair. A thaobh planaichean romham, 's e ceist eile a tha sin. Aig an àm-sa, tha mi air tighinn an seo a dh'obair agus feumaidh mi sin a dhèanamh airson bliadhna. Dè thachras an uair sin? Chan eil fhios agam. Uaireannan bidh mi ag ionndrainn mo nighean, ach thàinig mi air mo thoil fhìn, agus mar sin chan urrainn dhomh a bhith a' faireachdainn ciontach. Bidh mi a' fònadh dhachaigh fad an t-siubhail. Nuair a thig deireadh na seachdain, bidh mi air a' fòn gu mo chàirdean uile. Дзвоним, розмовляю з рідними. 54 what? Tha a' bhuidheann ag ionnsachadh na Beurla ann an Steòrnabhagh. Chòrdadh sin ri Prìomh Mhinistear Riaghaltas na h-Alba, a thug cuireadh bho chionn ghoirid do choigrichtean dhan dùthaich-sa a chuideachadh le ar n-uireasbhaidh a thaobh sluagh is luchd-obrach. Ma thig na tha san amharc aig a' Phrìomh Mhinistear gu buil, bidh bailtean mar Steòrnabhagh air feadh na h-Alba a' toirt dachaigh do thòrr a bharrachd choigrich anns na bliadhnaichean a tha romhainn. An luchd-obrach ùr sin a lìonadh bheàrnan anns na h-amasan fastaidh aig companaidhean, mar a rinn Youngs leis na h-Ucràinianaich. Ach tha saoghal dorcha eile ann le imrich obrach, sin nuair a tha e mì-laghail. Chaidh 38 an urra taobh sear na Roinn Eòrpa an glacadh an Obar Dheathain an t-seachdain sa chaidh, fo amharas gun robh iad an seo gun chead. Tha e air a thomhas gu bheil trì chairteil den luchd-obrach a tha air imrich a' dèanamh sin gu mì-laghail, agus iad gun tuarastal no còraichean ceart. Chaidh sinne dhan Ucràin a dh'fhaicinn dè tha toirt air na h-uiread den t-sluagh an dùthaich fhàgail, a' mhòr-chuid gu mì-laghail, gus feuchainn ri beòshlaint no gu tric beatha ùr a lorg dhaibh fhèin. Tha e air a thomhas gu h-oifigeil gu bheil 7 millean de luchd-obrach na h-Ucràin, sin 14%, air an dùthaich fhàgail bho thuaradh neo-eisimeileachd às dèidh an riaghladh Sòbhieteach. Tha sin na chomharra làidir air an droch staid anns a bheil economy na dùthcha an coimeas ris a' chòrr den Roinn Eòrpa. San iar-thuath ann an sgìre Lviv, tha seachd às gach deichnear gun chosnadh, agus cuideigin às gach taigh cha mhòr air an dùthaich fhàgail a dh'iarraidh obair. Tha iad ag ionndrainn an seasmhachd a bh' aca san linn Communach, a dh'aindeoin cho iriosal 's a bha sin. Працювали заводи. Bha na factaraidhean 's na taighean-ciùird trang, bha deagh aig na daoine nan cosnadh le tuarastal beag bunasach aca. Bha cuid de thuathan gu coitcheann ann. Ged nach do rinn iad profaid, bha obair aig daoine. Phàigheadh na tuathan le stuth toraidh air choreigin, ach rachadh na daoine a dh'obair annta co-dhiù. A-nis, tha a h-uile dad air a mhilleadh. Chan eil daoine ach a' suidhe timcheall gun chomas biadh a cheannach 's connadh ro dhaor. Chan urrainn daoine pàigheadh. Tha iad a' gearradh gas is dealan. Feumaidh daoine a dhol thairis gus teaghlach a bhiathadh, gam fàgail 's iad ag obair air falbh. Tha e ag adhbhrachadh tubaist no sliochmhaireachd. Chan eil clann aig daoine thall thairis. Люди там дітей не мають. Tha Stefan air a bhean a chall. Chaidh i dhan Eadailt a sireadh obair nas fheàrr airson bliadhna no dhà. Cha do thill i. Tha Stefan a' smaoineachadh gu bheil i còmhla ri fear eile mar a tha na mìltean boireannaich eile san sgìre. Tha e air a mhaslachadh. Ну, чому всі ж там... Carson idir a tha iad a' fantainn thall an sin, an-còmhnaidh còmhla ri fir eile? Dh'fhàg iad teaghlaich, clann às an dèidh, tha taighean trèigte, clann ann an sràidean, tha seo do-smaoineachail. Chan eil fhios aig duine dè nì iad ris a' chloinn sin, gu h-àraidh an fheadhainn a tha eadar 13 bliadhna 's 15 bliadhna. Tha fir ag òl a' tionndadh thuca agus feadhainn a' teicheadh le boireannaich eile. Tha fios aca fhèin cia mheud boireannach a dh'fhàg an Ucràin 's nach do thill. І скільки дітей осталось? Tha e duilich àireamh a chur air sin, ach a rèir rannsachadh riaghaltas na h-Ucràin fhèin, tha seachd às gach deichnear de mhuinntir na dùthcha beò ann am bochdainn. Carson a tha luach luchd-obrach na dùthcha air fulang anns na bliadhnaichean bho thuaradh neo-eisimeileachd? Tha am fear-naidheachd Valery Drobinsky a' cur a' choire air an riaghaltas. Ged bhiodh an duine na engineer, na dhotair no na neach-teagaisg, chan fhaigh e obair an seo. No ged bhiodh obair ann, tha an tuarastal sgràthail ìosal. 'S ann air shàilleabh sin a tha iad a' dol a-null thairis, a' togail sgudail, no obair na bhùidsear, a' cruinneachadh orainsean sa Ghrèig, no na chùramaiche cloinne an Sasainn. Tha e nàr. Chan eil for aig an riaghaltas air na daoine seo, gu dearbha chan eil fios aca, agus chan eil iad ag iarraidh fios mun deidhinn. Tha an riaghaltas ag ràdh gur iad companaidhean na dùthcha a tha ag adhbhrachadh imrich obrach le an tuarastalan ìseal. Несмотря на то, что у нас в последние годы проявилась тенденция... Tha an àireamh bheàrnan obrach anns na bliadhnaichean sa chaidh air fàs gu bhith nas àirde na an àireamh thagraidhean airson na cosnaidhean sin. Chan eil daoine ag obair, ged a dh'fhaodadh iad na h-obraichean sin a ghabhail, ach chan eil iad riaraichte leis a' mheasadh a thathas ga dhèanamh air an cuid chomasan. Их трудовых усилий. Chan e a-mhàin gu bheil daoine a' fàgail na dùthcha, tha e air a thomhas gu bheil na milleanan ag obair gu mì-laghail thall thairis mar Yura, a tha a' faighinn barrachd ann an dà mhìos na gheibh e ann am bliadhna sa Ucràin. Езжу с 90... Tha mi air a bhith a' siubhal thairis bho 94, gu mo chàirdean a th' agam cuideachd-sa agus mo mhac Ciorramach. 'S ann mar sin a tha sinn beò. И моему сыну, инвалиду, чтоб мы выжили. Tha mi duilich, chan urrainn dhomh a dhol ann gu mhodhail. Tha e glè dhoirbh visa fhaighinn airson Sasainn, a' Ghearmailt, an Fhraing, no dùthaich sam bith, gu h-àraid leis a' cheannairceas. A-nis tha tòrr thrioblaid ann. Tha iad ag iarraidh tòrr phàipearan oifigeil. Chan urrainn dhòmhsa na sgrìobhaidhean sin a thoirt dhaibh. Яких я не можу предоставити ті документи. Tha na h-ùghdarrasan agus buidhnean fastaidh oifigeil, mar a tha an duine sa ruith, a' dèanamh an dìcheall stad a chur air luchd-obrach a bhith a' dol gu cosnaidhean sealladh agus a' teicheadh. Ми знаємо, що багато людей, вони просто... Tha fios againn gu bheil mòran dhaoine nach eil gar cleachdadh ach a dh'aon ghnothach gus a dhol a Bhreatainn agus fuireach ann gu mì-laghail. Chan e sin ceart dhuinne. Tha sinn a' lorg dhaoine a thèid a-nall, a nì an cuid obrach agus nach cruthaich trioblaidean dhuinne agus dhar companaidhean fastaidh. Роботодавців. Вибираємо ще також тих людей, які... Tha sinn cuideachd a' taghadh feadhainn aig a bheil teaghlach, duine no bean, clann, rudeigin a chumas às an Ucràin iad. Ну, тобто тих людей, яких щось тримає в Україні. Cha bhi iad airson fuireach ann am Breatainn. Tillidh iad air ais. Ну, відповідно, ці люди повернуться. Tha dà fheallsanachd tur eadar-dhealaichte ann mun dòigh anns a bheil na h-uiread a' fàgail teaghlaich is dreuchdan gus cosnaidhean nas àirde fhaighinn thall thairis. И я считаю, что эти деньги являются... Tha mise a' smaoineachadh gu bheil an cosnadh seo na chòir cudromach dhan sluagh Ucràinianach, a' toirt eòlas eadar-nàiseanta ann an gnothachas agus bunaid ionmhais, gus an gnìomhachas fhèin a chruthachadh anns an Ucràin, agus margaidh structarail a leasachadh mar a thathas ga dhèanamh air feadh an t-saoghail. Tha imrich obrach na phàirt de thòiseachadh thional h-Alba. Chaidh a h-uile dùthaich tron a sin. Все страны через это проходили. Мы великая страна. 'S e dùthaich inbheil a th' annainn, agus tha mi a' smaointinn gu bheil e ceàrr, mar thathas a' sealltainn oirnn mar tràillean, sluagh fo àrd-urram, luchd-obrach gun sgil. Chan e olc a th' ann am bochdainn, 's e th' ann ach dòrainn na dùthcha. Это просто несчастье народа. Gun teagamh tha imrich obrach air a bhith a' leantainn fad linntean feadh an t-saoghail, agus daoine a' feuchainn ri beatha nas fheàrr a chosnadh. Ach anns an Ucràin tha iomagain mu sgaoil gu bheil cus a' cur an cùl ri càch a chèile.